СССР профессиональнай техническэй үөрэхтээһиҥҥэ туйгуна, Российскай Федерация физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, көҥүл тустууга СССР спордун маастара, Саха СССР хапсаҕайга маастара Валерий Петрович Керемясов баара буоллар бүгүн 65 сааһын бэлиэтиэ этэ диирбитигэр тиийэбит. Ол курдук бэрт хомолтолоохтук Валерий Петрович тренердиир сиригэр Белоруссияҕа 2016 сыллаахха массыына саахалыгар түбэһэн олохтон туораан турар. Кини норуоттар иккилэринээҕи таһымнаах күрэхтэргэ 1985 сыллаахха Монголияҕа, 1987 сыллаахха Александр Медведь аатынан турнир үрүҥ көмүс призера. 1987 сыллаахха Венгрия түһүлгэтин боруонса призера. 1986 сыллаахха буолбут Нуркен Абдиров аатынан бүтүн Союзтааҕы турнир кыайыылааҕа. 1988 сыллаахха РСФСР кыайыылааҕа. Саха СССР министрдэрин сэбиэтин күрэҕин 1983-87 сыллаах кыайыылааҕа. 87 сыллаахха Сибиир Дальний Восток чөмпүйүөнэ. 1999 сыллаахха Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин Тулагы бөһүөлэгин бочуоттаах олохтооҕо этэ. Валерий Петрович кылгас гынан баран чаҕылхай олоҕу олорбута. Үтүө киһи аата умнуллубат, ол курдук 2016 сыл атырдьах ыйын биир күнүгэр Дьокуускай куорат баһылыгын 128 нүмердээх дьаһалынан үһүс нүмердээх оҕо спортивнай оскуолатыгар Валерий Петрович Керемясов аатын иҥэрбиттэрэ. 2019 сыллаахха бэс ыйын 19 күнүгэр Дьокуускай куорат мунньаҕын быһаарыытынан Валерий Петрович Керемясов аатынан Дьокуускай куоракка уулусса баар буолбута. 2010 сылтан саҕалаан көҥүл тустууга кини аатын үйэтитэн Дьокуускай куорат аһаҕас турнира ыытыллар. Ол күрэххэ Валерий Петрович чугас дьонун аатыттан Бастыҥ бөҕөскө диэн анал бириис олохтонон туттарыллар. Үтүө киһи аата умнуллубат Валерий Петрович Керемясов диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрибитин биһиги туһаайабыт, сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ үөрэнээччитэ этэ диэн этэбит. Ол туохха сытарый? Учууталын уопутун инники үлэтигэр туһаммыта дуо? Итиэннэ 1993-96 сылларга Саха Өрөспүүбүлүкэтин көҥүл тустууга кылаабынай тренера ити кэрчик кэмҥэ туох үлэ барбытай? Туох ситиһиилэр бааллар этэй? Бу туһунан бүгүн биһиги үгүһү кэпсэтиэхпит. Бүгүн студияҕа Валерий Петрович Керемясов олоҕун туһунан, кини бөҕөс быһыытынан уонна тренердаабыт айар үлэтин туһунан бу студияҕа бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар кини үөлэннээхтэрэ кэпсиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ. Онон быһа бииргэ үлэлиибит, сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. 42 38 97 8 94 279 22 62 диэн студияҕа үлэлиир түлүппүөммүт нүөмэрэ. Үтүө киһи аата умнуллубат Валерий Петрович Керемясовка анаан олох үһүгэр биэри бүгүҥҥү таһаарыыта. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын билиһиннэртиибит. Николай Петрович Иванов, Дьокуускай үһүс нүмердээх Валерий Петрович Керемясов аатынан оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрэ солбуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Прокопий Михаил Михайлович Каженкин, Дьокуускай үһүс нүмердээх Валерий Петрович Керемясов аатынан оҕо спортивнай оскуолатын тренер-преподавателэ, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Прокопий Семенович Иванов, Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай резервэни бэлэмниир училище тренер-преподавателэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Дмитрий Афанасьевич Егоров оскуолаҕа бииргэ үөрэммит үөлэннээҕэ, физика, математика билимин кандидата. Уонна Валерий Васильевич Лыткин Алаҕар түмсүү салайааччыта, Саха Республикатын судаарыстыбаннай гражданскай сулууспатын уонна успуорка бэтэрээнэ, Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө Дьэ, онон бүгүн оттон биһиги Валерий Петрович Керемясов туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсии, сырдата, Кини туһунан үтүө тылынан ахта бүгүн студияҕа муһуннубут, онон бу куоргытыгар үтүө киһини эҕэрдэбитин ыытабыт. Онон бүгүн кини туһунан ахта санаан аһыахха, дьоҥҥо-сэргэ хардатыахха диэн эһигини ыҥырабыт. От эти биири кииритигэртэн аастым Валерий Петрович тустууга ситиһиилэрин туһунан батта олус элбэх бастыҥ чахчы спортсмен. Кини тустуук быһыытынан хайдах этэй? Биллэн турартан Эмиэ туспа буочардааҕа буолуо диэн киһи этэр буолуо дии. Инньэ хана үлэстиэххэ иҥэр. Баҕалыст. Үтүө киэһэнэн буоллун. Күндү Саха сирин олохтоохторо. Бүгүн күндү бу үчүгэй көрсүһүү буолла. Бииргэ үөрэммит, бииргэ улааппыт, биир кэмҥэ алтыһан сылдьыбыт уолбут Валерий Кремесов кини сырдык. кэриэгэр, аатын үйэтитигэр бу үчүгэй биэрии буолан саҕаланан эрэр. Манна бу студия кэлэн кырдьык Валер Каһаама чугас дьонноро кинини кытта үгүстүк аалсыбыт, уһуннук биир тэрилтэ үлэлээбит, биир оскуола үлэлээбит уолаттар кэлэн олороллор. Манна бэйэлэрэ ааттаах-уоллаах тренер уолаттар тустууга. Онон кинилэр Валера туһунан олох биирдиилээн үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ диэн эрэнэбит. То мин бэйэм баллаана Валерынан интернат школа Чурапчыга аатырбыт, сураҕырбыт Дмитрий Петрович Куоркуҥҥа эрчиллэммит 90 кылааска бииргэ үөрэммиппит. Оттон кини кырдьык тустуук быһыытынан эрэ буолбакка, киһи быһыытынан, оҕо быһыытынан, үөрэнээччи быһыытынан кэпсиир буоллахха кырдьык оскуолаҕа биһиги кылааспытыттан кылааспытыгар 35 оҕо баар эбит буоллаҕына олох чыҥхатын этэ кини. Олох эдэр эрдэҕиттэн, оҕо эрдэҕиттэн серьезнай баҕайы, тыл-өһө барыта олохтоох баҕайы, тутта-хапта сылдьара барыта оруннаах баҕайы буолар этэ. Киһи кырдьык көрөн, киһи хараҕар кырдьык быраҕыллар этэ уонна бэйэтэ таста көрүҥүнэн Валерка кырдьык үчүгэй көрүҥнээх, саха үчүгэй көрүҥнээх уол этэ. Уонна то үөрэнэрэ диэн чахчы олох предметкэ Мин туох баарын баарынан этэбин, бииргэ үөрэммит уола буоларым быһыытынан үгүс предмеккэ барыта наһаа үчүгэй үөрэнэр этик. Математика буоллун, биология буоллун, химия буоллун барытыгар тэбис-тэҥҥэ түөккэ-биэскэ үөрэнэр. Тем более кини күрэхтэһии бөҕө сылдьар, сбор бөҕө сылдьар, күрэхтэһии бөҕө сылдьар, көтүтүү элбэх буолла. Ол да буоллар олох биһиги кытта тохсус онус кылааска үөрэҕэр оҕустарбакка инники күөҥҥэ сылдьан ити оскуоланы олох ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбит диэн олох тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Уонна ити буоларын курдук кини биология уонна химия предметигэр олох эрдэттэн кырдьык оскуола сылдьан олох үчүгэйдик үөрэммит. Холобура, Анна Александровна биһиги химия үөрэтэригэр тохсус онус кылааска опыт оҥорорбутугар уонна били химическая задачаны хуоттуурбутугар биһи Валерина күрэхтэһэ-күрэхтэһэ үөрэнэр этибит. Хайабыт урут биэс сыананы ылар диэн. Инна Анна Александровна биһигини хороҕор уруктан көҥүллээн таһаарар этэ, иккиммитин уонна эбии занятие курдук ыытар этэ. Итинэн мин туга диэхпин баҕарабын диye. Оччолортон ити Валерка кырдьык бу тренер буолаара. Именно бу университетка БГФка киирэн үөрэниэм, химия, микробиология предмета олохпор химир наада буолар диэн олох. Уонна тренера Дмитрий Петрович Коркин сүбэтинэн ити оскуоланы бүтэрээт даҕаны сразу БГФ ИУ факультетын үөрэнэ киирбит. Биһи кылаастан үчүгэй баты сиэттиһэн ылан биэс оҕо оскуолаҥа ити сразу киирбиппит. Ити биир кылааска үчүгэй ситиһэ этэ үрдүк үөрэххэ киирии диэн. Биһини бүтэр наһаа улаханнык истэр гына оскуолаҥа ити киирбит элбэх буолан киирбит оҕо аҕыйах этэ. Дии. Онон ити Валерка кырдьык олох кыра эрдэҕиттэн сыалын-соругун туруорунан итинник дьаныһан туран үөрэммит. Тустуутун чааһыгар бу уолаттар дьэ билигин тэҥҥэ тустубут уолаттар биир ыйааҥҥа тустубут уолаттар бу бааллар. Михайлович кэпсиэҕэ. Михайлович. Антон Валерий Петровичтыын эмиэ Чурапчы тиэмэра билсибитим. 1961 сыллаахха Дмитрий Петрович Коркиҥҥа барбытым. Хаҥалас улууһуттан. Оны тиэмэраммын Валерий онно бэһис кылааска үөрэнэ сылдьар мен сэттис кылааска үөрэнэ үөрэнэр этибит онно билсэн. Ону ол көрдөхпүнэ кыра эрдэҕиттэн олох сытыы-хотуу уонна олох кыра эрдэҕиттэн ол Дмитрий Петровичка дьарыктана сылдьар эбит этэ. Биһи улуустан араас улуустан барытта кэлэн баран бу сэттис кылааска тиийэн бииргэ бэһистээх, алтыстаах, сэттистээх ороо бииргэ дьарыктанар этибит. Онно Валералыын эмиэ пааралаһар этибит. Онно биһин бэһискэ өрнө сылдьан биһиэхэ хотторбот этэ олох. Эрдэ дьарыктаммыт иккис үһүс кылаастан дьарыктаммыт быһылаата. Билигин биһигини кытта олох тэҥҥэ тустар хоротторбутун кыайталыыр да этэ. Өһөҕө буоллах этэ. Биһиэҕэ буоллах икки сыл. Ну, онтон билсэн бараммы оннук дьэ оскуоланы бүтэрэн туохха оскуола үөрэнэ мен онус кылааска үөрэнэ сылдьан сылдьаммыт Таллин куоракка Валерилын биир ыйааһыҥа биэһин килэ баран тустубуппут всесоюзный турнирга Дмитрий Петрович Коркин бэйэтэ дьэһэ Кини онно мин онуска өрнөхпүнэ ахсыска өрнө сылдьар. Ахсыыбыт эрэ сылдьар. Ол дьон онно биэн икки килэ ким Иннокентий Иннита бастаабыта үһү этибит. Мин иккис буолбутум, Валерий үһүс буолбута. Бу ахсыска өрнө сылдьар. Улахан дьон всесоюзный турнирдарыгар. Дьахай буолта. Кини оннук сайдыылаах этэ уонна айылҕаттан туохтаах этэ. Бэйэтэ сайдыылаах. Бөҕө таҕа көрүннээх, илиитэ атаҕа уһуган киппэ уҥуоҕунан кырыгынан баран киппэ көрүҥнээх этэ. Онтон оскуоланы мин оскуоланы бүтэрэн баран 75 сыллаах бүтэрэбин, онтон 76 сыллаах Дмитрий Петрович Куркиҥҥа биир сыл хаалан үлэлээбитим. Спортшкола, онтон Дмитрий Петрович сөбүлээн эмиэ БГФ биология-географический факультет кэмэ киллэрбитэ. Биология, биология предметэ тренерскэй үлэҕэ чугас диэн. Онно ону бүтэрдэххинэ тренер буолуон диэн сөбүлээн киллэрбитэ. Ону первый курсу бүтэрбитим кэннэ эһиилигэр сэттэ сыллаах Валерий Петрович киирбитэ. Эмиэ Дмитрий Петрович сөбүлээн эмиэ биология тренер буолуон диэн. Онтон биир түөрт сыл быһа биир факультекка үөрэммиппит. Уонна биир хоско олорбуппут. Түөрт сыл быһа почти уһантис корпуска. Онон Валерияны онно олорон оло үчүгэйдик билбитим. Студенныы сылдьан. Тус бииргэ ону сэттэ Сэттэ сыллаахха Дмитрий Петрович Чурапчыта манна көһөн киирбитэ. Зал барбы аһыллыбыта уһантис кварталга дьонно сэргэлээхтэн күн аайы онно баран Дмитрий Петровичка дьарыктанар этибит. Үскэ ылы үөрэнэбит уонна почти аһаабакка тиийэн түөрт аҥаартан дьарыкканна стандарны тиийэр. Кыһын улахан дьахайдаах тымныылар тураллар этэ. Биэһэн кыраас. Ол өйдөөх автобустар куһааммата сылдьаллар этэ. Үксүн хойутаан эйин тиийэбит. Уонна сәттэн бии дьарыктанабыт. Только үөрэхпитигэр туох да чэпчэтиилэри биэрбэттэр этэ. Этилэр олох наһаа химия уонна биология туга ыарахан уонна математика иһин барыта бар. Биохимия, биохимия иһин диэн ыарахан предмет. Ону Валера үөрэр наһаа кыахтаах этэ. Эптэ. Аны ол быыһыгар күрэхтэһиилэргэ барабыт. Хороор Дмитрий Петрович бэйэтэ илдьэ барар сборга иккилии нэдиэлэ. Ол дьон куоттаран кэлэн баран дьэ туоппутун эккирэтэбит. Куоттарбыппыт. Ону Валераны учууталлар преподавателлэр наһаа хайгыллар этэ. Ону үөрэнэ сылдьар ханна да барбар кэлбэт кыргыттар биһи факультекка үксэ кыргыттар уолаттар улаах санаат. Ону преподавателлэр кыргыттары мөҕөллөр этэ. Бу ханна да барбакка кэлбэккит уонна үөрэххитин кыайбаккыт. Бу Валерий Валерий Кермесов иккилии нэдиэлэ сборга барар, күрэхтэһиигэ барар. Уонна кэлэн баран сразу бартын ситэн иһиннэр сүрдүү үөрэнэр. Туох турараллар. Оннук этэ. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит тохтолго барыахпыт. Бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт, сэргээн көрө олоруҥ, ыйытыылаах этиилээх буоларгыт эриэ хуруйа сылдьарыҥ диэн ыҥырабыт. Угуйук кэннэ эпииргэ көрсүөхпүт. Үтүө киһи аат умнуллубат Валерий Петрович Керемясов үтүө ырдык аатыгар бүгүҥҥү биэрбитин биһиги анаан олоробут. Кини баары буоллар бүгүн 65 сааһын туолуо этэ. Кини үөлээннээхтэрэ, доҕотторо бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Биэрүүт бастакы түһүмэҕэр эттибит, кини тустуук быһыытынан хаачыстыбатын, ситиһиилэрин, үөрэххэ ситиһиитин. Ити кэпсиил уруккут истэммин туохха тохтуоххун барым. Дмитрий Петрович Коркин хүбэтинэн үөрэххэ барбыта диэтигитти биологияҕа. Ити тоҕо ордук инники кини хүбэлээбит эбит буолла интириэһинэйэ. Ото Валераны Валерий Петрович Дмитрий Петрович Коркин эмиэ биир хаамый олохтоох тапталлаах уол этэ уол этэ. Ол иһин кинини тренер тренер оҥорор былааннаах соҕуруу соҕуруу ыыппакка манна бу Дьокуускайга үөрэттэрэн манна бэйэтэ дьарыктыы сылдьаары Дмитрий Петрович бэйэтэ дьарыктаары. Оннук хайабыт булу. Аны физкультурнай хоох был. Ол хааны манны физкультурнай инде хоох. Арыйча чугас тренерскэй ол биология диэн оннук туохтаата Дмитрий Петрович. Биология предмети киһи туугар чугас буолла. Анатомия тугун миэхэ туох диэн эппитэ Валерий Петрович. Вот именно Дмитрий Петрович миин хүбэлээбитэ диэбитэ. Бу киирэргэ. Итиннэ үөрэннэххинэ эн бу киһи структуратын, киһи тугун үчүгдүк билиэҕин уонна именно бу ас өттүгэр витаминизация өттүгэр бэлэмнээх специалист буолуон диэн хүбэлээбитэ диэбит. Ону кини олох эрдэттэн онну кыал хорук туруорунан кинини итиннэ киллэрбит. Миигин эмиэ кини Эн биир тренердии барыаҕын диэн ол туһугар этэн турар. Петрович эмиэ миигин эмиэ оннук тренер буолаҕын диэн. Эн биир тренер буолаҕын. Онно орто тренер буолуон диэбитим миигин. Орто тренер буола илдьэ Эппитин курдук. Ровно эппитин курдук. Ол сааһын туһунан эйиттэн истиэххэ эрэ. Валерий Петрович мин оҕо сааһын билэбин. Тоҕо диэтэххэ, Валерий Петрович бэйэтэ Тулагыга төрөөбүтэ, күн сирин көрбүтэ. Кини ийэтэ буоллаҕына Ефимова Варвара Дмитриевна диэн бу Чурапчы улууһун Алаҕан нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ону таһынан биһи биир аҕа ууһуттан төрүттээхпит Валерий Петровичтын. Лыткиннар, Ефимовтар бары биир аҕа ууһуттан төрүттээхпит. Кини хос эһэтэ Ефима Ньукулай диэн урут кинээсти сылдьыбыт. 1930 сыллаахха дылы бу дьар аҕатын ууһа туохха Дьабыл нэһилиэгэр Мэҥэ улууһугар киирэр эбит. Онтон ити земпредел диэн буолан 1930 сыллаахха Дьабыл нэһилиэгиттэн икки аҕа ууһа Дьар аҕатын ууһа уонна Хоро аҕатын ууһа Чурапчыга сирдэри, дьоннору көһөрүллэллэр, көһөн биэрэллэр. Итинник онтон уонна ким Варвара Дмитриевна буоллаана биһи холуох эдиирбит курдук, онну таһынан учууталым. Мин эмиэ Дмитрий Петрович Куркиҥҥа үөрэммитим. Итинник кыратык эттэхпинэ Валерий Петрович аан маҥнайгы көрүүм где-то 4-5 саастаах көрбүтүм буолла. Оччолорго онтон Алаҕарга оҕолор бары Ваня, Сеня эҥин диэн ааттаах буоллахтарына мин оҕото Валера диэн ааттаах этим. Онтон дьэ бу Керемясов Валера диэн уол тиийэн кэллэ. Онон биһи икки Валера буоламмыт. Холобур мин оскуоланы бүтэриэхпэр дылы икки Валера этибит. Атын Валера суох этэ. Итинник. Уонна буоллаан оттон кини первый класстан интернат школа үөрэммитэ. Варвара Дмитриевна бу түөрт оҕотун уосаны биэс оҕолоох кини түөрт оҕотун ииддиэ бу дьон оҥороору школа интернакка киирэн онно олорбуттара. Онон кини олох интернет иитиитин олох бастыы кылаастан ылбыт киһи буолар. Онон даҕаны булу кини бу үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оҕо сааһын туһунан кыра эрдэҕиттэн олох сүрдээх чуоккай, кырдык, толоругас уонна наһаа дисциплинэлээх олох кыра эрдэҕиттэн биллэр этэ. Онон кини бу үлэтэ ол иһин да иһин тахсыылаах буолбута буолуо. Уонна киһи быһыытынан кэрэтэ, кырдьаҕастары кытары кырдьаҕас курдук кэпсэтэр, эдэрдэри кытары эдэр курдук кэпсэтэр. Уонна оттон бу ийэтин дойдута буолан кини бу алаҕарын эҥэрдэһэн улааппыта. Каникулугар таххан аймахтарыгар оттоһор, мастаһар этэ. Иннинэн бу тыа олоҕун үлэтин барытын кини бу алаҕарга билбитэ. Кырайдаҕытта. Кырайдаҕытта. Оннука. Тренер үлэтигэр тохтуохха биллэн турар Дмитрий Петрович Коркин итиллээччитэ кини опытын даҕаны салҕаабыта буолуо, үлэтигэр да туһаммыта буолуо. Кини бу тренер сылдьан туох ханнык үлэлэри ыытар этэ. Ол туһунан эмиэ үллэстиэххэ Ото Валерий Петровичтин биһи хеттун икки сыллаахха мин Чурапчы кэлбитим Амматтан. Онтон билсэбит иккиэн биһэн тоҕус сыллаахпыт. Ниме 65-пин туоллум быйыл. Валерий Петрович буола туох Чурапчы сылдьахпытыттан оскуола күрэхтэһиититтэн, республика күрэхтэһиититтэн, Дальнай Восток күрэхтэһиититтэн бииргэ сылдьар этибит. Элбэх күрэхтэһиилэргэ бииргэ сылдьыбыппыт. Кини тустууга ирдэнэр качество барытыгар эппиэттиир этэ. Быччынын чувствовата, кине төбөтүн үлэлиирэ диye. Ардас туора батах тустуу. Кининэн били настройкаланырыгар иннигэр олох үчүгэй этэ. Ким диэн уолгутта тустубута биирдэ. Магомед Абушев диэн уолгутта олимпийскай чемпион буолбута. Спартакиада школьников России. Онно почти кыайбытын кыратык балыйбыттара билэрин. Ол ол койка дире хайырды Валерины сураһар билсэллэр этэ. Кини Москва Олимпиадатыгар Олимпийский Москва бастаан. Агонылда. Өйдөн хааллаа дьулаат. Өйдөн хаалан. Онно туох ити кэнники өттүн бу Дюша аллыбытын кыннаар илгөлөлөтөхпүт. Ол иннинэ ити старший тренер диэхидден туохха Стамбулга Петр Юмшанов аны үһүс болор эмиэ бигэ дьуппут. Бары түбүт онно хаха тренердere ким Владимир Яковлев, Михаил Степанович Искрявин баллары онно хаха хириттен бастакы чартнер истиибите. Сүүччэгэ киһи. Мантан очугу Киевскэй диэн ити авиация хотуна бар этэ. Ол ол бэйэтэ көтүһүн тиийбит. Агентство. Онто кими бу душа аһыллыбытын кэннэ онтон дьэ бу олохтон барар дири бииргэттэн биир биир үлэн үлэлээн тугу хайан кэллэхпит Онно була кини туохтан Ньурбаттан олох самородок оҕо баар диэн аҕалбыта Владислав Андреева ол аҕалан ол бу Прокопийдин Белоруссия таһаарбыттара ол Белоруссияттан тустан аан дойдуга эмиэ Ташкеҥҥа үс буолар эмиэ баара Онно хайыр этэ. Били кэлэр дии была. Онно эккин дьөһүгэн кэлэр диир этэ. Дойду этэ. Прокосинович, эйин истиэх. Мин буллаана туох була дии. Эм бир кайда бир сүөттен көстүллэр. Буллаана армияны бүтэрэн бараммын балай да добоча тустубутум. Трудо туох вооруженных сил Союз молодежугар эҥин тустубутум. Онтон булаана армияны бүтэрэн баран үөрэххэ кыайан киирбэккэбин биир сыл Дмитрий Петрович Коркуҥҥа Чурапчыга тахсан кочегардаабытым. Дигнээх күүстээх үлэ. Валераттан 5 сыл аҕабын ба. Инньэ гынан ол мин кочегардыырбар буолаттым бу Коля бу Валера Кульбертина Коля бары онус кылааска үөрэнэ сылдьаллар. Ону буллаҕына мин арый саас мен улахан буоламмын нар наһаа элбэхтэ наар кимниин турар этэ спарринга Валералыын ыйаһаммын тэҥ этэ. Пара оҥор. Онно бүүтүм онно кырдьык оҕо биһин тэбистэн тустар этэ. Дьиҥинэн би тутан кэбиэхтээх буолар. Оскуолаҕытын оскуолаҕытын кырдьык. Онно буолбата этэ. Улахан дьон булах. 5 сыл аҕа диэн оҕо улахан. Ол кэнниттэн да кэлин бу Дюша три диэҥҥэ бииргэ аһыллыбыппыт. Хайдах мен Валера ол аһылларбытыгар маннык Дюша три диэн аһылынна. Ол гынан баран залбыт суох. Дьэ зал бу Илья Филиппович Михальчук диэн дьөһүрдээх оперативнай мэр мэр биһиэхэ. Тустуу федерациятын председателэ этэ. Биир үтүө күн кабинетигэр ыҥыран ылан давай залга кадьан диэн буолла. Дьэ онно ман көдьөөтүбүт. Онтон булан педучилище аттыгар билин дюшатери диэн бар дии. Онно буолна быраҕыллыбыт Качельня турар. Киирэн көрдүбүт, барыта качельня хохторо тураллар. Быраҕыллыбыт ба. Аны көрдүбүт уонна буоллаҕына ити проспект Ленина туох бар дии типография. Типографияны хайдара ханаабытар бүшүө кудук диэн буолла, онно типография оҕолорго барбат диэн буолла, барыта сибиньиэс диэн буолла. Ити барыта туох ба, көрдөөһүн. Эптимин ол иннигинэн манна диэн эттибит, Илья Филиппович сууттаһан кыайан ол залбытын киллэрдэ. Ону мен тугу этиэхпин баран. Холобур Валера өйдөөх түргэн өйдөөх уонна холобура мик аҕа киһи быһыытынан кинитин үөрэммитин элбэх. Кини буолана холобура бу зал булахха диэн буола сыалын задачатын туруорда уонна любой үлэҕэ ону хайда оҥорор каким путем будет это все сделать диэн. Ону өтө көрөн түргэнник толкуйдаабат. Ол кини мин санаабар түргэн толкуйа диэн туох буолар. Көрдөөх оппуттаах 32 сааһыгар старший тренер буолар. 32 сааһыгар тустан бүтээт даҕаны. Инньэ гынан билэрэ, көлөрө, көрөрө, дьону кытта билсэрэ оппута быдан элбэх. Биһи курдук буолбата этэ. Инньэ гынан ол Валера өтө көрөн манна оҥоруохха, манна оҥоруохха, маннык үлэлиэххэ диэн. Аны интернет надо диэн буолла. Оҕолору аһатыахха дьэ эмиэ дьэ хас суох киирэн иһэбит. Икки-үс буоллаххына хас суох бараҕын. Биир киһи дьэ один поле не воин диэн этэллэр. Ону сүбэлэһэ-сүбэлэһэ хас суох баран иһэбит. Педот Архипович директор, ону кытта сүбэлэһэ-сүбэлэһэ. Ону баран иһэбит, инньэ гынан даже интернет буллубут. Педучилище директора киирэммит Копылова Клавдия Иннокентьевна. Сразу же билэммитэ. Иннигинэн 10 миэстэлээх интернет баҕалыста. Аһыыр сирбит хан этэгэл ханна договорись гынабыт онно анна аһылыкпыт эмиэ бар 10 миэстэ. Күн бүгүҥҥэ дылы оннук дьабыт. Ол онно гынан этэмин инне ити хамсааһыҥҥа Валера үрдээх элбэҕи оҥорбута. Идеята, оҥоруута, хамсааһына барыта Валераттан саҕаланар этэ, тоҕо диэтэххинэ ити насчет опыта, насчет дьону билэринэн, насчет авторитета хас суох бара турар этэ. Туруоруммут сыала-соруга тиһэҕэр тиийэр. Кини маннык толкуйдуур этэ. Сыал-сорук турарда, манна хайдах ситиһэбит диэн. Таким путем ханаан баран ханна кими кытта кэпсэтэ. Күндү доҕоттор, көрөөччүлэрбит, угуйукка барабыт, ыраатамаҥ тэйимэн бииргэ олуҥ эргиллиэхпит. Үтүө киһи тумнуллубат Валерий Петрович Керемясов туһунан бүгүн биһи кэпсэтэ олоробут. Кини туһунан бүгүн үөрэннэхтэрэ, бииргэ үлэлээн ааспыт доҕотторо тастара студия кэлэн ыалдьыттаан кэпсиирдэ толороллор санатабыт. Кини бүгүн баары буоллар, баары хуох 65 сааһын туолуо этэ доҕотторунан билэ истэ олоруҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, ити кэпсээн испитиҥ ини иһитэрин... Салҕаан кэпсээтэххэ туох була? Дьэ, эбизэт зал наада дьон буолла. Ону Попов Владимир Дмитриевичтэн эмиэ бокуонньук кини Саха Россия үтүөлээх тренерэ. Кини буоллаҕына эмиэ зал барбы саһан тоҕор үлэлээбитэ, инэн оруобуна суола буолла. Дьиэтигэр барар кини Ыллык суола. Оруобуна онон барар. Ыллык суола. Суола. Мэте улуссата Хабаров олорор. Онньоҥонон дьэ ол киһи этэр буолар. Киһи бэтэр баппат да хайдах пустой турар котельная зал оҥоруохха дии. Киһи бэтэр хайда да баппа мин тэбэрчэ баппат. Баран көрүөххэ диэн Володя. Төһө баран көрдүбүт. Ыһыллан тоҕулан котельная котельная быраҕыллыбыт. Уһун баатыр турбута быраҕылла. Инньэ гынан ол ити идея киирэн Суох бардыбыт, Илья Филипповичка киирдибит, дьыала маннык буолла, зал буллубут диэн. Давай оннук буоллаҕа дии. Онон мин санаабар ити любой хайдах да иһит туох барыта ханта сириттэн тутулуктаах, ханна олоҕуттан тутулуктаах. Инньэ ити зал бүтүллэн сүдэ сүз турар. Ону ол ити саамай хөпкө бэрилиннэ. Валерий Петрович аатын ылла залбыт. Инньэ гынан үлэлиирбитигэр сүрдээх чэпчэки этэ. Барыта этэргэ нултан хаҕалаабыппыт, туга да суох. Ол гынан баран дьэ сүрдээх табыгастаах хамсаныылар. Ол биир киһи хамсаныыта буолбатах бу. Директорбит бар, Николай Петрович бар, ким Владимир Дмитриевич бар, мин да барбын, тренердэр. Бары бииргэ түмсэммит олох туга да кыртан барыта бистэн хаҕалатахпыт. Инньэ гынан үлэлиир баҕа баһаам. Ону барытын хайда үлэлииргэ, хайдах гынарга, тугу гынарга, ону Никита Николаевич Никифоров бар. Эпчэх, тугу гынарбытын барытын Валерий Петрович ыйыталаһар Сразу старший оҥорбуппут, куорат старшай буолбута. Уонна дьэ Валерий Петрович тула маннык сөбүлэһэн үлэ. Сэнди. Уонна кини биир үчүгэй диэн кэнниттэн тугу да кыра да дьыалаҕа баар буоллаҕына обязательно сөбүлэһэн маннык буолла уолаттар хайдах гынабыт тугу гынабыт диэн. Уонна биир букатын үксүн бэйэтэ булар этэ. Эһи да буларбыт буолуо, онон мана. Гына баран обязательно сөбүлэһэр этэ. Маннык гынабыт дьону муста түһэбит начаас уонна барыта саҥа саҕалааһын бу. Инньэ гынан барыта саҥа хамсаныы курдук. Итинник 96 сыллаахха үрдүкү спорка мастерство преподаватель тренер буолар ди. Ини холобур ити преподаватели уонна тренерскай дьүөрэлии тутан кини хайдах ыытар этэ? Кини тэбиһи холобура Дмитрий Петровичка үөрэммит киноскуолатыгар үөрэммит буолан биһиэхэ үрдээх чэпчэки. Биир любой тем более учууталга учууталга үөрэммит киһи учууталын копируйдаан кини курдук хаатыыр улуу киһи буолар. Инньэ гынан кини обязательно дөрөгүннүгэр мэлэ равняйся диэбэккэ обязательно оҕолору мунньан мунньабыт уонна сыалын задачатын олорон эрэ биэрэр этэ. Мин санаабар стройдаан турар оҕолордооҕор олорбут миэстэлэрин булбут оҕоҕо кэпсиир быдан судургу. Уонна кини наар обязательно элбэх баатык тохтотон бу тоҕо оҥоһулларын почему бу тоҕо оҥоһулларын тоҕо бу оҥоһуллуохтааҕын сыалын задачатын барытын достоверно киһиэхэ тиийэр гына оҕоҕо кэпсиир этэ. Ол талааннаах киһи оннук оҥорор. Биир айылҕаттан бэриллиилээх. Ити өттүгэр Валера өйдөөх күүстээх этэ уонна киһи көрөн үөрэнэр буола. Биһи тренердэр эмиэ оннук же үлэбитин хаалатаахпыт оччолорго бары даҕаны хаҥаттан хаалас. Тренер тренерскэй үлэтин хаалыһыйдьабыт. Вот эти опыттаахпыт кэннэ тренер. Оннуга. Дети котельнай хөргүтүллэн ди көтүрүллэн хаҥардыллан тустуу хаалата буолан Дьокуускай куоракка көҥүл тустуу хайдан бардаҕа дибит да. Ол хайдарыгар орто Валерий Петрович кылаат үгүс буоллаҕа. Онтон хаҕалаан дьэ куорат оҕолор тустууга миһитиилэнэн бардахтара буолу. Оннук ити этэн эттэххэ да инне ити десятла аһыллар иннигэр бир да зал барбыы хуа. Оҕото куорат үрдүнэн ити кварталга бир зал барбыы бар. Уонна Ягуга зал барбыы бар. Уонна хуа. Онтон ити орону куорат орону хабыллар хабар тотугар. Биһи зал Анаабы курдук. Конечно, ол зал аһыллыытыгар хаам улахан оруоллаах Илья Филиппович Михальчук. Ити зал аһыллыытыгар барытын кини туруорсан, сууттаһан кыайан, олох өнөртө кэрэтиһэн оҥот. Это киһи хумуйан эппи курдук. Саас саас көрөбүт залы. Оҕолчу бэйэтэ киирэн көрсөр, аны көрсөр. Уонна күһүн октябрьга уже киирбитэ. Хас Саас аҕыйах ыйыга. Аҕыйах түөрт ый иһигэр залбыт киирбитэ. Хумуйан эппи курдук. Юридический кумаатын барыта оҥоһуллар Бу онно Михалчук тугу толкуйдаан таһаарбыт этэ. Били Московскай набережной оҥоһуллубута дии. Ол үбүгэр поездкалаан көбүт. Эбиһэн. Эмиэ сатабыл балын. Тон өйдөөх хайба. Онно зал да зал буолта дьэ. Совет соһуйдубут ону саҕалаатахпытына дьэ залбытын астыбыт октябрьга. Биир доҕо Оҕоһуох диye. Бэйэҕэ эрэ баргыт. Бэйэбит эрэ барбыт. Хадары мунньар нефтибит. Атын фута тренердер баалар біз. Никита Семенович Кошкун, Федот Архипович. Те бара туранмыт, она мана осколаларынан баран, туохтарынан баран, биир-биир баран. Оҕо мустубут. Зал баппат оҕото мустубут. Неделя курдук саллабыт это хайдах оҕону Олох корот оттоту центрга. Оттотугар оччолорго юноша Иннокентий Семенович туоххара дьарыктыыр. Зал барбы. Зал барбы эрэ дьарыктанар. Кварталга. Практически оҕо хуота. Очоттон баччаҕа диэри төтө школаҕа элбэх спортсмен иитиллэн, хитиилэнэн таҕыстаҕа дии бутта. Сүрбэ бес сыл буолла. Ини оттон ааттатылыахпытын сөп тоҕулубура бу школа бастыҥ спортсменнара диэн. Вот Николай Петрович. Петрович. Биир этэбин. Валера маннык тыл туттар этэ. Бу мин үйэтиппитим. Үчүгэй. Оҥорбут буоллаххына куттаныма диэн. Куттанар буоллаххына оҥорума. Эх, тоҕор. Крылатый. Оҥорбут буоллаххына куттаныма, куттанар буоллаххына оҥорума. Чингиз хан этите. Валера эппит тыллара. Анчакай батта. Урунан кэбиһин доҕот. Чингиз хан тыллара. Дири оскуолы бастыҥ итиллээчилэрин туһунан. Дьэрэ. Ол биһэ туоким. Бэбис сыл тахара. Хамайтон бастын үөрэнээччибиккин Владислав Андреев буоллаҕа диэн. Кини кэлээт даҕаны нөҥүө сылыгар уже өрөспүүбүлүкэни кыайан, Дальний Востогу кыайан Россияны кити кыайбыт оҕолорго. Онтон Европа таххар Россияттан таххан Европа үс буолар. Онтон дьэ ол ол кэмҥэ буолла Прокопий Сантах дьон Белорустары кэпсэтэн Белоруссия барар балаһыанньата уже оҥоһуллан барар. Ол процесс худурга оҕусту барбыта батта. Белоруссия барар кэпсэтии маннык ытыллыбыта. Былаадьыктын туохха дьабын оҕо була. Оруобуна кими көрүстүм? Контоев уонна ким сылдьаллар? Василий Петрович Уваров. Уваров Василий Петрович өттө маннык давай маннык илихана да диэн. Аны хапканан ылдыбыт. Ханы барыта табыллан ол көстүбүт буолаат. Те өссө ким Петров Владислав кем бар, Василий Стручков кем бар, элбэхтэр Никита оны Дмитрий Валеевтар бааллар. Аялы. Аялы. Аяллахарап. Аяллахарап. Үс Олимпиада. Иван. Чемпион мира. Чемпион мира. Ивана Конечников. Олорго бастан. Петя Костюкунев. Призер. Никтер. Аан дойду. Биир оскуолаттан. Слепцов, Европа призера. Европа призера Егор Слепцов. Егор Слепцов. Бахтыев. Бахтыев. Дьэ Ити хаала халлыбата Итини булдара. булаана, итини почеркайдыр булахат 2015 сыллаахха. Эпче бу үс саха аан дойду тахтаҕыс оҕолорто. Эп аны булаана ол быһыгар ким Оконечника бастаата. Көстөкүнэ Үс. үһүс буолла. Уонна Копылов Петя Бастаата. бастаата. Итими бэйэтэр значениелаах ба. Үс саха Россияттан тахсар. Он үһүн икки кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс. Онтон иккитэ душа тири оҕолоро. Кинигэни да значениела. Аҕыйах сыл иһигэр. Ол сыланы Европа призера эмиэ. Европа призера кэлэр. Слепцов Егор. Ол түмүгэр была Прокопий Ол түмүгэр Прокопий Семенович. Прокопий Семенович Старший тренер. Юнусалга старший тренер. Онна хаама үчүгэй лауреат болбут. Үлэтин түмүгэр. Оны холобура ити оскуола Оркунатына. Оскуола ситиһиитэ онно сараас көстөн кэлбитэ. Онтон ити бара турда дии. Бүгүҥҥэ дылы. Ону ити хаамалаххына туох буолаа дии. Ол Валерий Петрович Валера диэн этиэххэ. Валера Хүддээн үөрбүтэ эптэ. Онно ровно тугун сүрэй, тугун алдьахайа диэн. Үөрүү көтүү баата. Кини Белоруссия кими дьэһдэр. Владигы. Владигы бэтэрээ өттүттэн да биэһэннэн кэллибит. Ой, тугун олох кыдьык үөрүүлээх күннэрэ көттүттэ. Оннуга. Ота туох 11 сыллаахха бастыҥ тренер буолар ди. Аха херен. Бастыҥ хахарыгар. Хас эмэ төгүллээх. Бастыҥ тренер. Итини холобура кини хайдах ылынар этэ? Үлэтинэн. Итини худургу байтак этээччи. Ити бу кинигэтэ үчүгэйбэт уһуруллубут эти туһунан баар. Олох кэпсиипсии сылдьыбат. Үллэхэ надо диир. Эмэкки. Скромный олох. Онно. Инне кэргэнин ахтыыта бар наһаа үчүгэй. Бииргэ төрөөбүттэрин ахтыыларын бааллар бу кинигэҕэ. Ровно дети тренердии эти даже инник улахан результаттары да ыллаҕына дьону эргэтиэр да кэпсээбэт. Бэйэтэ бэйэтигэр иҥэринэн бара сылдьар. Даже тренер буолбут эбит. Мин истэн баран улаханнык значение урбатаахпыт или башы. Наадаланаахпата. Буолда буолла. Билигин тохтолго барыахпыт күнү доҕоттор кэлэр түһүмэххэ биһиги Боһудуртааҕыта Керемясовскай ааҕылар диэн конференция буолан ааспыт ол туһунан кэпсэтиэхпит уонна бу неделя бүтүүтэ Валерий Петрович Керемясов ырдык аатыгар Дьокуускай куоракка көҥүл тустуу күрэхтэһиитэ буолаары турар. Онно ырдатахпыт бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буола олоруҥ, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Бу түһүмэх оттон биһиги эппиппитин курдук боһутурутааҕыта Керемясовскай ааҕылар диэн кэмпириэнсийэ буолан ааста. Итиэннэ сэтинньи 30 күнүгэр Дьокуускай куоракка көҥүл тустууга бу Валерий Петрович Керемясов аатынан Дьокуускай куорат аһаҕас турнира ыытыллаары турар. Итиэн оттон тус олоҕун да туһунан кини киһи быһыытынан, тренер быһыытынан, уһуйааччы быһыытынан үтүө хаачыстыбатын бу түһүмэххэ биһиги кэпсиэхпит, ырдатыахпыт. Ол иннигэр эти Владислав Андреевы ахтан аастыбыт бытты. Киини кытта оттон алтыһыытын уонна итэ этэбит талааннаах мындыр оҕолор эмиэ кини бэлиитии көрөр этэ диэн. Ити туһунан этиэх хараҕайахт. Оннук Валерий Петрович буоллун, любой тренер туох буолаайы. Нар оҕо көрдүүр. Талааннаах оҕолору көрдүүр. Холобура ити биһи бастыҥ үөрэнээччи Владислав кэлэригэр улахан оруолу Яковлев Будимир Григорьевич оруоллаабыт. Кини бэйэтин Ньурбаттан сылдьар. Онно биир үрдээх талааннаах оҕо баар диэбитэ. Бу уолу хайаан да дьише аҕалыах, тирии аҕалыахха наада диэн. Алтыс кылаас кэлбитэ да. Инньэ гынан ол Былаадьыгы Будимир Григорьевич кини оҕолорго түллээбэт. Инньэ гынан кини сүбэтинэн ити дьише тирии кэлбитэ. Онтон ол кэнниттэн холобура еще кэллэ даҕаны оҕолор сиэтиһэн бара тураллар. Инньэ гынаммыт эмиэ оҕолору тренер үлэтэ наар оҕо көрдөөһүнэ диэн. Ити онно буоланна биһи ити туохпут интернеппит үрдээх үчүгэйдик эппиэттиир. Инньэ гынан бэйэ-бэйэттэн тардыһан ити оҕо оҕото бэйэ-бэйэттэн тардыһан инник кэлбитэ. Уонна кини килик Валера прежде всего ааммын оҕолору булуохха. Шоҕлору буолуохха, тугуоса мас хаһамара бар буолу диир. Оса мас хаһамара бар. Антон мен талаанна оҕолору ураттан буолар үрдээх ыарахан диэн ити интернет туруорсуута буолар. Уонна ити тэрээһин үлэ ыттаали Валера барытын. Кэмигэр бэлиити көрүөххэ наада өссө. Вот да. Онно Вовремя. Вовремя. Оттадына оҕо куотар. Онно бараалар. Просто бэйэтэ оннук иһиттэн талааннаах киһи. Этинник олора. Булчут, булчут үрдүк. Айыккы кейти. Валерий Петрович тус олоҕун туһунан кэпсиэххэ. Тон тус олоҕу мин ити бэйэтэ Валерий биһиги доҕорбор барахсан олоҕун сырдата олору түгэнинэн туһанан мин кини хайда ыал буолбутун кыратык ахтан ылыахпын баҕарабын. Кини буоллаҕына ити мааҕын эппиппит курдук 1977 сыллаахха ИГУ үөрэнэ киирэр, БГФ-ка уонна 1992 сыллаахха итини үөрэнэн бүтэрэр. Уонна бастакы үлэтин буолла кини Суоттуга, СПТУга учууталынан тиийбитэ. Ити 12 сыллаахха. Итиннэ буоллаҕына оттон үчүгэй бат үлэлии сылдьар кэмигэр уже университеты бүтэрэн улаханнык туста илик этэ кини итиннэ тиийэн баран ол кэмҥэ буоллаҕына итиннэ улахан оруолу оонньообут Анатолий Николаевич Көстөкүүнэп баар биһиги эмиэ биир баар суох тарбахха баттыыр убайбыт тренер кини Суоттуга уонна дьэ үлэҕэ хамсыы сылдьар кэмигэр ол Валерканы көрсөн бу хайааннан тустуугун иккистээн саҕалаа диэн модьуйан даҕаны уонна залга бэйэтэр чиэн тренер быһыытынан киниэхэ сылдьыбыта. Инньэ гынан Валера кырдьык ити кэнниттэн 14 сылтан олох күүскэ тустубута. 14, 15, 18 сылга Россия чемпиона буолуор дылы, Союз призердері буолуор дылы. Онон итиннэ улахан оруолу Анатолий Николаевич Көстөкүнэп ылбыта баар дьыала. Биһи хайаан ахтыахпытын наада. Уонна итини түгэнэн туһана мен биир Көстөкүнэптэргэ сыһаннааҕы ити ыалга ахтыахпын баарым биһи дьиибит Татьяна Афанасьевна бары билэҕит Гоголева. Ити Суоттуга ровно кининнэ киниит буолан кэлэн үлэлии олор кэм этэ. Ол онно Суоттуга кулууп аһыллыытыгар кини маннык икки штатка буоллаана икки кыыһы көрдөөбүт. Кулууп үлэһиттэригэр хореограф хореограф көрдөөбүт. Ону тыаҕа уһуох буолан үлэһит. Инигэнэ маны куоракка кэлэр. Ити культпросвекка кэлэр. Онно ровно дьэ практикаҕа бар тахсаары дьэр икки кыыс олох билбэт кыргыттар Икки кыыс дьэ тахсар. Аны бэйэтин дьиэтигэр олордор. Ол кыргыттартан биирдэстэрэ Сунтаар кыыһа Таня. Таня. Дьэ, Валеркалаах итиннэ дьэбиссэллэр. Аны булана сборданаллар. Ити Шибай быйыл эмэ биир табаарыспыт туһунан кинигэ хоруйдубут. Алексей Стручков, эмиэ Россия чемпионун туһунан хоруйан таһааран эрэбит. Сотору бу кэлэр ыйга оту бэчээттэнэн кэлиэҕэ. Ол кинигэ ити туһунан наһаа үчүгэй ахтыбыппыт. Бу Валеркалаах хайдах билсибиттэрин, хайдах ыал булбуттарын, хайдах убаайбалаабыттарын ол кинигэ эмиэ киирбитэ. Ону ол эдьиийбит Татьяна кэпсээнинэн буолла, ол сбортан иин кэлэн баран уолаттар Ол аны Стручков леска эмиэ баар кинилэргэ күтүөт эмиэ. Инньэ гынан уолаттар мунньан дьиэлэри аһаталлар балла. Ол кэмҥэ били кыргыттар эмиэ аалбыттар. Клуб үлэһиттэр. Онно кинигэ олорорбакта. Мин онно мен барбы. Инньэ гынан онно дьөгөсөллөр. Ол за столом. Манна сааланар. Бастакына. Трудовой резервы республиката болар соттуга. Оны туалет терьер. Онто күрэхтэһии кэнниттэн Толя буланна диэтериҥ даҕа дьэ маастардары бары туһуннах Валера туһунна мин туһунна бары туһунна бачча тустабыт. Онон көрбүтэ Таня буланна ровно практикатын бара сылдьар эбит. Ол онно көрүстүлэр буолаата. Бастакылар онно. Кимнээх Көскүнэп Толя дьиибит ким Татьяна дьиэлэригэр Көскүнэптэ дьиэ. Онтон билсибиттэрэ. Кырдьык ити баар дьыала. Ол он холоро мин кырдьык онно баарбын ору. Онон оттон биһи дьиибити Татьяна Афанасьевна убайбыты Антон Николаевичка махтаныахпытын сөп. Кини бу дьоллоох ыал 32 ыал тухары эйэлээх, бэйэ-бэйэлэрин таптаан, убаастаан, уол уонна кыыс оҕону төрөтөннөр наһаа үчүгдүк олорбуттара. Онтон аны Валерам буоллаҕына ол туохха кэлэр, огон түһэллаахха манна СПТУга ГПТУга кэлэр. Бары билэҕит улица строителя турар. Ол онно ыал буолбутунан бастаан кэлэн бэйэлэрин дьоннору таайдара кэлэн олороллор манна. Аҕыйах хонук, аҕай бириэмэ, онтон дьэ ол Валерка буоллаҕына ол ГПТУ тугар директоры киирэн этэр буолар. Мин эйиэхэ үлэһит буоллум уонна ыал буоллум. Бука баҕаста миэхэ дьэ Хосто. Хосто биэрин диэн. Инньэ гынан ити ГПТУга онно хос ылан хас эмэ быһа олорбут. Олорбуттара. Оҕолоро барыта иннэ төрөөн, иннэ олорбут. Кып-кырас биир хоско. Биир хоско, ханаан кэбиэн. Дьэ, омунаатахха 15 17 улаатта 17 квадратный метрэ буолар. Ол онно олороннор ити уоллаах кыыстара төрүүр, аны балерканы ол кэмҥэ дьэ ыныртык тустан киирэн барар. Отур-отур күрэхтэһии, выезд бөҕөтө буолла. Таанньам була ити оҕотун дьэ. Уоллаах кыһын дьэ бэйэтэ көрөн, улаатынаран, дьиэтигэр биэбэйдээн олорон. Уонна ити дьэ табаарыс бөҕөтө сылдьар, аны хоноһо бөҕөтө кэлэр. Үөрэххэ тутта сыкырбыт дьиэтэ оҕолор эмиэ кинигэ олороллор. Ытаһынаан көбүс биир хоско. Аны буоллаҕына кырдьаҕас тоҕуончалаах эбээлэрэ кинилэргэ оҕо көрсөн олорор. Көрдүн ити целая квартира курдук. На самом деле биир хос буолла. Валера трудовые резервы тустарыгар Эми улахан оруолу Юрий Федоров боксер Юрий Федорович Федоров трудовые резервы начальнигын олорбута. Ол киһи шөйдү барытын аттаран, барытын толуон биэрэн, ханнары Лугинов Афанасий Афанасьевич тренердии сылдьар. Ол кэмҥэ оруон Валера Хойуска Россия тустаранна. Онно ити эмиэ трудовые резервы өттүттэн ити начальнига Юрий Федорович Федоров диэн улахан хамсаныыны оҥорбута. Онон туе сыспатаҕа Валера тустубута уонна ким тустубута? Аянитов Иннокентий үс булардылар. Захар тустубут уонна. Захар тустубута. Чукуров Трудовойтан дьэ. Эти барыта трудовойдан туспуттара. Онно болаана трудовые резервы тустарыгар маннык буолар. Олора Урожай Спартак диэн бар. Онтон бу трудовые резервы булан ровно дьэ тустан бүтэн эрэ дьоннор. Успутулар. Тустан бүтэн эрэ дьоннор. Холобалерен бүтэн эрдэ. Чукура бүтэн эрэр, биһи бүтэн эрэбит. Айани эмиэ бүтэн эрэр кэмэтэ. Итинник бары ол кэмҥэ ити трудовые резервы тэриллэн сүрдээх күүстээх хамсаны ити тустуохтаах уолаттар да тустубуттара. Аны итиннэ трудовой сылдьаннар ити холобура Россия тусталлар, Союзка тустал мастер буолаллар. Ол инигите ините баттан баар товарищ мастер спорта международный класса була. Валеркан булана дигинен эме мастер международный класса толоруктаата була. Онар жанигиза онаға сылдаах ити Союз чемпионатыгар баран онна ити төрдүс булан хаалар. Үс үскэ тустаһан. Ол Союзка төрдүс болан баран бир международный кайдахана. Буолагын. Неге международный наликкис буолалар. А наликкис сылдьар буолла. Ити эми именно үлэтинэн. Уонна ити СПТУ линиятынан ити трудовые резервы кырдьык уһуннук үлэлээбитэ. Уонна итинэн элбэх күрэхтэһиигэ балекка тустубута. Ити этэбит ягон аҕыска ити Россия манна бастыардыл ити ити уопсайдары олороохтулар. Икки оҕолорун кытта ити Танялаах Аны иккиэн үчүгэй баайаҕас баайа ыадьытым сапаа була ити кэпсээтим дьэ. Дьон бөҕөтө, ыадьып хоноһо бөҕөтө. Аны итиннэ ити кэмҥэ була Христофоровтаан итинде бааллар өссө. Эмиэ ыаллар буолла. Инньэ гынан хаҥа дьылларын бырааһынньык барытын бииргэ ылан сылдьа. Старынына бааллана. Аны старостин. Аны буоллаҕына ол үлэтинэн үчүгэй буолан даача сирин биэрэллэр дии. Аны ол даачатын тутуута эмиэ бэйэтэ туспа кэпсээ. Билигин олоро сылдьыбыта. Народ Старын эме трудовой резерв су. Ол даачатын тутуутун була бары этэллэр итте товарыстары уонна ити Таня да этэр дии, бу кинигэ хоруйбут эмиэ баар дии. Народ туппута дии, народ тутуута. Бары көмөлөөннөр, хубуотунньук. Өрөбүл аайы выходной аайы мустаннар ити. Ол ити даачатын наһаа сөбүлүүр эбит үһү, Валерка. Именно даачатыгар баран ити марка трассатыгар баар. Онно ити баран наар сынньанып күрэхтэһиттэн иҥкэллэҕинэ күүс уох бэйэтэ айылҕа буччук киһитэ буолан наар уол оччу маччык киһи биле Кыра хос буолбатах буолла. Кыра хос буолбатах буолла. Иэҥ. Аны квартира тэрийдэ ол кэнники ылаахтатааччы. Россия бастаан баран бутей чемпионнан баран. Двухъярусный. Суетуя жеппут. Онон ити балетколого синник Редакция буолбатах буолла. Халқала таана олох эмиэ баар этэ. Оннотон ити быйыл мааҕын эппитин курдук биһиги маннык бу дьүчүсээ уолаттарбытыгар бэйэбит тэрийэр бөлөх буоламмыт мустаммыт сүбэлэһэн бараммыт ити быйыл 15 саан хайаны бэлиэтиэхпит диэн быһаарыныы ылыммыппыт. Ол онно мунньахпытыгар ылынаммыт бу хайдах ыытабыт диэн эпте. Кремлев Кремлевское чтение дуу или научно-практическая конференция дуу ыытабыт диэн арыы мөккүөр баҕата тахсыбыта. Оны ити Василий Васильевич Угуров буоламмыт бары сөбүлэһэммит бастакы сыр колонуубутугар маннык Кремлевское чтение диэн. Дьэ хайдах ааста? Үчүгэй баайа Ыал оһорго туох этэ? Василий Васильевич ити этии киллэрин сөп. Инньэ бары сөбүлэһэммит, онтон дьэ хайдах ыытабыт диэн тема. Ону мин этии киллэрбитим, Валерий Петрович куруук бу оҕолорго төлөлөөбүт киһи буоларын быһыытынан кини аатын, кини олоҕун бу оскуолабыт оҕолоругар тустуук оҕолорбутун ыҥыраммыт дакылаат аахтарыаххайын диэн ону этии киллэрбиппит. Инньэ гынаммыт уол ДЮСШ бу уолаттар түөрт филиал бар дии. Түөрт филиалынан барытын ол оҕолорго ити тематан оҕо сааһын, оскуолатын, юношеска үлэлээбит кэмнэрин уонна тренерскэй үлэтин спортивный результаттарын барытын маны оҕолорго тарҕатаммыт. Уонна итиннэ булана биир суолталаанан биһиги була тугу биэрбиппитиннэ именно салайааччынан Учуталлар эрэ буолбакка, именно яччиэ сылдьар тренердэр буоллуннар диэн. Ити дакылааты. Ол эбэтэр оҕон тренерин кытта дакылаат суруйар. Наһаа үчүгэй ити. Интиэн педагогическай воспитательный сыл бөҕөтө. Онон ити ити туох конференция кыдьык ыныр сэргэхтик барбыта. Ити бэчээккэ тахсыбыта дьиэ. Дьон сэҥээрии бөҕөтө барбыта ити. Ол түмүгүнэн резолюция тахсыбыта конференциябыт түмүгүнэн доклад элбэх ааҕыллыбыта. Уонна кэлэр сыл аайы оҥоробут диэн буолла. Онно аныскы кырдьа кырдьык научно-практическая конференция. Ол аата туа атыннааҕа. Научно-практическая конференция буолла да докладын били хайаан даҕаны бэчээттэнэн тахсыахтаах брошюра буолар. Ол иһин кэлэр ыалбыт торукпут өссө үчүгэй биһиэнэ. Кэскиллээх. Оҕолорбут өссө кыттыахтара. Таһама үрдүүр кыттааччыта. Аа, таһама үрдэтэммит ити. Вот онон ити биһи Валерабыт холор киһи тыыннааҕын тохороттон киһини өйдүөхтээх, саныахтаах, ахтыахтаах диэн. Былыр-былыргаттан дьоммут өбүгэлэрбит этэллэр. Ол иһин биһиэттэн бу Валера чугас дьонноро баарбыт тухары холоро кини аатын ааттыы, кини аатын сырдата туруохпутун наада. Уонна ити туохха конференцияҕа холор оҕолор эрэ буолбакка Валерий Петрович кытары бииргэ үлэлээбит тренердэр кини үлэтин хамнаһын эмиэ сырдаппыттара. Онон булан инникитин Мен санаабар кини үлэтин хамнаһын сырдатар эмиэ наада буолара буолара. Аҥардас оҕолор дакылааттарынан эрэ буолбакка. Уонна оттон Валерий Петрович үйэтитиигэ сүрдээх элбэх үлэ барар. Ону биһи биир дойдулаахтары сүрдээх сыаналыыбыт, астынабыт. Уонна бу бастатан туран ДЮСШ тирии коллективигэр, куорат мэрийэтигэр уонна спорт управлениетыгар биир дойдулаахтарын ааттарыттан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Оннук эди. Бere маннык бар өссө. Бу үһүс кэлэнэ бу телевизорга олоробут. Бе коллектив ошайынан. Ол була маннык. Бэйбит испитинен бу Валерий Петрович үйэтитии балаһынньатыр комиссия тэрийбиппит. Ону председателинэн директорбит Василий Васильевич Гуров холбуйааччынан мен уонна чилиэннэринэн бу уолаттар бары Дмитрий Панашевич, Прокопий Иванович, Михаил Михайлович, Валерий Васильевич бааллар этэ. Ону бастакы туох була манна хаҥа күҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыппыт. Онтон буллаҕынан аны диэн тренер эмиэ кэлэн Бэстиинэп тугар. Бу тайм-аут. Передача тыгар. Бу үһүс онтон булана конференция үһүс буолла дии. Буола төрдүс. Туох диэн, онда ти түгэни туһанан күрэхтэһии туһанардытыкка, этине тутус күнүгэр аһаҕас турнир буолар турар. Инне хас бөҕөс кэтин кыттара биллэр дуу, оннуттан бу. Сени Прокопьевич Кремеһеп турнира төрдүс сыытын ытыллар. Быһалаах дии. Уонаҕа сылтым була. Ити бар. Онно битарааппыт бит. Онно ити булана аһаҕас чемпионат куорат кэнэ. Буолаата буллаҕына Баҕалаах кыт. Банна туох бар баҕалаах барда кыттар. Атын хиттен эмиэ баҕалаахтар була кыттыахтарын сөп. Огунан бу куоракка бу турнир назначениета диэн туох болар. Ерегин иннэҕэ турнир иннигэр бу хэппэ түбэһин оҥорооччубуннар. Бачча бу бириэмэҕэ. Бэлэмнэнии. Онно икки кило допустаах 50 лет победы болар. Бу 30 ноября. 11 частан буолуо. Онно кэлэн дьэ үчүгэй түһүлгэлэри, үчүгэй күрэхтэһиилэри көрөргүтүгэр туох бар саха тустуктара бары тустааччылар. Бар күүстээх бар Бэлэмнэнэ аҕай Лев Павловтааҕын кэлэр дьаллар. Усталлар. Региҥҥэ бэлэмнэнии болар. Онон үчүгэй интэриэстээх буолуоҕа. Оннука. Урукку өттү холоотоххо. Онно төгүннэн туһанаммын мин бу конференция Ил Түмэн депутаттара кыттыбыттара. Владимир Михайлович Прокопьев, Антонина Афанасьевна Григорьева, Георгий Русланович Балакшин, Николай Иванович. Николай Иванович Кульбертинов. Николай Иванович Кульбертинов. Он били экономика депутаты ким этэ? Николаев Юрий Николаевич этэ. Бу дьоҥҥо Юрий Николаев. Бу дьоҥҥо мен төгүннэн туһан махталбын тиэрдиэм этэ. Биһиэхэ көрөөччү кытыарда. Истэбит. Үтүөгэ. Ойбон Тромпаев. Санааларбын этиэм ээ. Истибит Иван Дьэ бу мин барааккалары уолаттар тахсарга кэпсээҥҥит боростуой, боростуой тылынан эттэ. Бу Валерий Кремясовы сыттаппыкытын мин саныахпынан дьон өйдөөбүтэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэргит бу маннык боростуой дьоннор олоххо эриэккэс буолааччылар эттэ. Бу Валерий Кремясов курдук дьоннор дьоннору сырдатарга боростуой норуот тахсан сырдатара бу уолаттар дьэ түмсүүлээхтэрин көрдөрөн бэттээхэй бу передачаны оҥорбуттара киһи махтаныан эрэ сөп. Санаалар манныктар бастакытынан Валерий Кремясов курдук боростуой киһини мин саныахпынан киинэ оҥорон таһаарыахха баар этэ. Тоҕо диэтэргит бу киинэн эдэр ыччаттарга, эдэр талааннаах уолаттарга иитэр уонна бу педагог балаһыанньалаах киһини үөрэтэргэ кэлин сайдыы процеһыгар туһалаах буолуон сөптөөх. Онно яналарга хайдахтарый? Махтал, Иван Ларитович. Дьэрэ кини киинэ Олох үчүгэй. Олох үчүгэй буолуо этэ. Этии диэн. Оны эти этте ди педагог быһытын хардадык наада. Ити мен наһаа үчүгэй. Отта. Дьиҥнээх учуутал Валера по образованию даҕаны, уонна бэйэтинэн даҕаны, билиитинэн көрүүтүнэн даҕаны. Наар оҕолору төлөлөөбүт киһи. Эһи да кэпсии олордоххутуна, кини олоҕун кэпчиктэрин быһырдата олордоххутуна киһи истэ олорон тутатына ойуулуу олорор дии. Ити баар. Уонна чахчы киһи билэр билбэт үгүс, онон кэпсиэххэ ырдатыахха наада. Бу кинигэ да өттүнэн, ити киинэ да өттүнэн араас ньыманан барытынан. Хөп онуттан биэрибит түмүгэр Валерий Петрович киһи быһыытынан, атас доҕор быһыытынан, уһуйааччы быһыытынан, тренер быһыытынан туох ханнык үтүө хаачыстыбатын бэлиэтиэ этигит. Биир бириннэ ханна үлэстиэххэ. Дьэ. Миэхэ ордорор. Валерий Петрович киһи дуордооххун диир киһитэ этэ. Эпти. Ханнаҕына олоҕор таттаннарбат киһи буолла дии. Кинилэр киһи билэтэллэрин курдук разбекка бары хоһөп диэн маханыыбын. Оннук кини суох киһиэхэ киһиэхэ харыстабылаахтык уонна туохтук оттомноохтук сыһыннар этэ. Буоллун хааллын не хаһан да оҥорбот этэ. Ону кини хайдах хайыр этэ? Олор Оҥорор этэй? Кини чобу кинини кинигини үрдээн таптаан ааҕар этэ. Эптиэ. Олор туох улуу дьоннор этиилэрин, иҥнэрин, уонна ол фразалары туттар этэ. Холобур от үүммүт сири үүннээр, иҥиннэн хааларга этиилэр бааллар бат. Ол оннук курдук туохтары кини хантан да дьэ булан ааҕан киһиэхэ тиэрдэр этэ. Валерий терин курдук үрдээх арыллаах товарищ товарищ этэ. Киһи кинини кытта ханна баар разведка куттаммакка кыра барыан сөп. Эппит тылын хайан да толорон баран тэйэр этэ. Хаан даҕаны киһини кэтэхтэн хаан даҕаны хаҥарбатах киһи билэрбинэн. Ар утары лучше сөбүлээбэтэх буоллаҕына киһини сирэйгэ утары этэр этэ. Эн сыыһа хаҥыраҕын, эн сыыһа этэҕин диэн. Барытын уонна сүрдээх үлэтигэр хамнаһыгар сүрдээх пунктуальнай олох хойутаабат постоянно үлэтин олох үрдүк таһымҥынар тутар этэ. Үөрээр эмиэ биир оннук этэ. Просто сыаллаах суруктаах. Наар бу Николай Петрович эппитин курдук кинигэни наһаа ааҕар этэ. Студенный дьон. Ол аана телефон иин диэн туох да суох буоллаа дии. Кинигэни уонна хаһыатынаан маннык тута сылдьааччы. Өп, Валерий Васильевич. Мин этим эрэ, инне буолаана Валера туох этэ? Үлэтин сөбүлүүрэ түүннэри күннэри үлэтин суна саныыр буолан кини тугун оруохтааҕын сыал туруоран этэ. Ол сыалын булан ситэргэ, хайдах ситэргэ онтуйун эмиэ четко билэр этэ. Ол эмиэ күнү түүнү быһа үлэ туһунан санааһынтан кэлэр. Уонна ол оҥорбут сыалын ханан эргитэн аҕалан сөптөөх суолу буларга олох чуоккайдык ыйыылары оҥорор этэ. Вот ол иһин ити үлэтэ хамнаһы барыта тахсыылаах мин санаабар. Чокой киһи Валерияттан очередтан этэр буоллаххына ити тас көрүн көрдөххө серьезный баайди. Валерканы көрдөххүнэ атака сигэр көрүстэҕинэ күлэн үөрэн оҕо курдук наһаа сэмэй уонна бэһиэлэй аны ынырык юмордаах диэн дьибэлээх ынырык буолар дьибэлээх дьээбэлээх бэйэтин иккардыарна ол иһин ити кини хаһан эмит үлэтигэр да оҕустара да сылдьыбыт буолла ити юмордаах дьээбэлээх дьиибэлээх буолан ити үчүгэй аһарынар буолла уонна ити эппитин курдук айылҕаҕа сылдьан ити даачатыгар тахса сынньанаан ити оҕустарыта элбэх буола олоҕор холобура бу ииппит оҕото хоттордоҕуна ханна эрэ ол күрэхтэһиигэ балый оҕотун балыйдахтарына онтуот ити үчүгэй баайдык аһарынар уонна ити бииргэ үөскээбит бииргэ үөрэммит оҕолоро барыта кини наһаа үчүгэй сыһыаннаах аһаҕас сыһыаннаах Уонна киниттэн би көрүстэхпинэ кэнники үлэһит буоламмар көрүстэхпинэ холобура ол наар аспирантуранан науканы сылдьыбыт буоламмын миигин буллаҕына туох диир этэ эн биһи диир этэ нуучча поговорката баарбат диир этэ сила есть ума не надо диэн биһи ону төттөрү дакаастыахтаахпыт көрдүн ону глубокай этэ ол эбэтэ биһиэхэ күүс да бар өй да бар диэн биһи ону көрдөрүөхтаахпыт Дима диир этэ миэхэ Интириэһинэ. Көрөөччү кыттыһар дииллэр истиэҕиҥ доҕоттор. Алло. Бу Николай Степанович Копырин диэн саҥарабын. Биһиги бу Валерий Петрович тааҕыта ыаллыынан доҕордууларбыт, табаарыстыыларбыт эдэр эрдэхпититтэн уонна мин буоллаҕына бу Валерий Петрович туһунан аҕыйах тылы эттэхпинэ буола чахчы киһи киэнэ кэрэмэһэ, чахчы киһи олох доҕордоохпун диир доҕоро, чахчы чуолкай киһи этэ. Ону 2010 сыллаахха Минскэйгэ бара сылдьаммын доҕорум барахсан быстыбыт сиригэр эмиэ бииргэ үчүгэйдик билэр кинини Валерий Петровичтыын бииргэ Валентин Николаевич Мурзенков доҕорум суох буолбут сиригэр илдьэн миигин көрдөрбүтэ уонна онно онтон онно тиийэммин сибэкки дьөрбөтө уурбутум. Оннотон бу биһиги бу доҕордоспут кэмнэрбит тухары үрдээн бииргэ үчүгэйдик алтыһан сир астаан, куска, хааска бииргэ сылдьан, үчүгэйдик сылдьыбыт кэмнэрдээхпит. Ону биһи уонна биһи Валерабытынан, конечно, киэн туттабыт уонна биһи инник киһини кытта доҕордоһон олорбуппутунан наһаа астынабыт, киэн туттабыт. Махтанабыт. Валерий Васильевич. Валерий Петрович сүрдээх талааннаах уонна муударай киһи. Кини эрэллээх доҕор, табаарыс. Уонна биир үчүгэй хаачыстыбата диэн кини сүрдээх дойдумсах этэ. Олох киэҥ сирдэринэн сылдьан, сбордарга сылдьан кэллээнин армияҕа эрийэр этэ. Дойдубутугар барыахха күүстэ ылан кэлиэххэ диир этэ. Манна бииргэ паарданааччыбыт, ол паардана сылдьан кини шуткалаах. Бу уолаттар бары билэллэр ону. Ону атын табаарыстар эрэ этэр. Убайым биһитини көрүн эрэ биһи биир күөл балыктарынабыт. Көрбөккүт түшүү уолаттар бу буолбат диир этэ. Онтон Валера диэн кыдьык киһи кэрэ киһи. Эталоннолох. Аны талааны диэн үрдээх кини. Аҥардас кини тренер эрэ буолбатах. Гитарист, гитарист. Үрдэ үчүгэй кэпсээннээх. Аны комментатор быһыытынан туохтаан үрдэ үчүгэйдик кэпсиир этэ. Күрэхтэһиилэрин кэпсиир этэ. Тустуу историятын. Бу кэннигэр биир бириэмэ кини комментатор быһыдьыбыта. Ону билигин ҥээҥҥи дылы дьоннор ахталлар ону. Кини кэпсиирин наһаа үчүгэй этэ. Конференция кэпсээбит. Биир дааны тустуу түһэрбэккэ үрдээх интеллигентный баты быһааран барытын оннук до логическая конца барытын кэпсиир этэ. Онон чахчы бу үлэлии хамсыы сылдьан кини хаамай күөгэр күнүгэр бу хомолтолоох бу күн сириттэн барбыта. Онон биһи кинини наһаа хуохтуубут. Дойдубутугар биирдэ биир күрэхтэһиигэ таххыбыппытыгар биир ким диэн Говоров Николай диэн туох кырдьаҕас ветеран киниэхэ куулаҥара балык биэрэн турар. Ол онно үрдээх үөрбү хараҕым бу билгээҥҥэ Онну кини көстүө була диир киһи Кэрэ чугас киһи Махтанабыт бүгүн чахчы бастыҥ доҕор, бастыҥ тренер, үтүө киһи Валерий Петрович Кермясов туһунан кэлэн үтүөтүк үтүө тылынан ахтан ааспыккытыгар күндү көрөрсөбүт биэрибитин сэргээн көрбүкүтүгэр махтал манан биэрибитин түмүктүүбүт онуттан бу Валерий Петрович этиитэ баар диэтибитти куттанар буоллаххына оҥорума оҥорбут буоллаххына куттаныма диэн. Этэҥҥэ буолуҥ, аныгы сэтиргэ көрсүөххэ диэри.